Alles see oli, kui nendel samadel tänavatel siin just nimetagem seda sama Pardi tänavat Pärnu mereäärses vaikses linnakeses. Kui seda tänavat katsid jalasammud ja nende sammude taga oli mees, kelle kullast klotserdatud sõrmede vahelt käis päevas läbi mitte 100 000, vaid 100 miljoneid. Väga huvitaval kombel lõppes aga kõik suure fopaa ja kaosega nagu üsna tihti meie majanduselus. Meie järgmine vestluskaaslane, hallo, Kert. Ma alustan kohe selle kõige sinu jaoks ilmselt valusama küsimusega. 800 miljonit Eesti krooni on nüüd jäljetult kadunud. Kuhu need jäljed võiksid viia, kus need rahasummad võiksid olla? Ma ei oska ka ise täpselt öelda, sellepärast, et oma arust on nagu kõik on tehtud targasti, ei ole midagi valesti, mingeid valesid käike tehtud, aga raha lihtsalt enam ei ole. Jõuame sellise päris huvitava koha juurde, mille eesmärk oli luua nii-öelda pardinina lahtise õlle kaev. Ja see on tõsi ja see idee oli tegelikult minu enda idee. Kõik nagu toimis. Ma tulen siia poole. Kui sa ise lähed sinna poole, ma näitan sulle. See alul pidi olema nagu veekaev, meie õlletehasega oli juba kokkuleppe. Et siit hakkab tulema värske õlu. Aga vaata nüüd ise, mis siit tuleb. Vesi. Puhas vesi. Lihtsalt õlletehas vedas meid alt. See oli väga kiire ja väga kõrgelt kukkumine. Ma ei ütleks, et see kukkumine on kõik see hoolikalt läbi mõeldud, minu meelest raamatupidaja pidas arvet. Me ühes küljes nagu sulatasime ja teises küljest investeerisime ja proovisime asjad paigas hoida. Aga kuhugi see 800 000 on läinud. 800 miljonit? 800 miljonit, no ja, raha. Ei tea, ei ole õrna aimugi kõik, puru paljas, mitte midagi enam. Polegi nagu midagi olnud üldse, aga mälestus 90-ndatest on ikkagi ilus. Millega see tänasel päeval sinu arvates lõppeda võiks? No ma ei tea, ega siin eriti. Siin on ainult 2 varianti. Üks esimene variant on vangla, mis enendab mees. Ja teine variant on, et käi mööda linna. Ja häbi nagu on ees. See on palju varusam. Palju on öelnud sellist asja, et ma olen labiilse närvisüsteemiga. Et nutten ära läbi segi. Aga mida ma enam teen, kui ma ei suuda ennast vaasa? Ma ei tea hästi, kus see 800 miljonit on kodun. No pole lihtsalt pole, raha ei ole, raha on otsas. Rahukert, selline küsimus, ole hea, ütle, mis sa ise arvad? 800 miljonit, see ei ole mingi 350 või? Kert, ole hea, ütle, kui see saladus ei ole, kui suur oli sinu kuupalk? Ma ei saanudki praktiliselt midagi kuus, ei suurt ei olnud, normaalselt teenisin, elasin oma elu, kulutasin nii palju, kui ma kulutasin. Ega ma ei usu, et rohkem kui keegi teine, mingi. Palju see kuupalk oli? No konkreetselt palka ei olnud, oli kokkulepe. Ja millest? Võta, aga pane tagasi. Võta, aga pane ilusti tagasi. Ma panin kõik nagu taha. Raha ei ole, raha kadunud. 800 miljonit ma ei kujuta ette. Mis selle rahaga peab tegema, see ära koha, ma ei kujuta ette. Siiralt. Kui jutt oli siin praegu sellest, et siia oli plaanitud suur lunapark ja jalgpallistaadionit, siis loomulikult eeldab see ka seda, et see on ikka see elementaarset kooskõlastust linnavalitsuse, linnavõimudega, kohaliku looduskaitse ja nii edasi. No ma mõtlesin, et oleks hea, kui saaks teha, sest kõik räägivad, ei ole kus puhata. Ja ma tegin, mul on mingisugune plaan on mul olemas, täiesti reaalne plaan. Paberi peale ilusti joonistatud staadion pealtvaates. Selline ovaalne ja seal oli kõrval kirjutatud lunapark. See oleks nagu selline ma võin näidata siin, staadion, siin kõrval oleks olnud lunapark ja siin oleks olnud tunnel, et oleks inimesed peale seda, kui on jalgpalli ära mänginud.
kui on jalgpalli ära mänginud. ma ei saa, see hakkab nii valus. Kui on jalgpalli ära mänginud, siis lähevad niimoodi lunaparki. Ma vaatan seda meeletut, seda kolossaalset plaani. See on üks projekt, mis... Kioskid olid veel. See lõhnab kindlasti palju suuremat investeeringut kui 800 miljonit. Kust oleks pidanud tulema see lisaraha? Ma ei usu seda. Vaata, kui sa näed eemalt seal, näed, need on ju tegelikult, nad 3. kuud ilma rahata töötavad, mõõdavad. Need on minu mõõtjad, nad teevad tühja tööd praegult, aga sinna pidi tulema see laste osa. Mida nad seal mõõdavad? Maad! Nad mõõdavad maad. Et siis saaks juba, kui see raha tuleks välja kuskilt, ma ei tea kus kohast, saaks kohe tööd alustada. Saaks inimestele võib-olla võladki makstud? Maa on mõõdetud. Jätame nüüd need võlgad, ma ei tea, kus see raha on, ma ei ole kellegi võlgu. Inimesed on andnud mulle ise, see raha on ise kokku tulnud. Ma ei ole midagi selle heaks teinud. Selles mõttes halba ei ole teinud. Aitäh!